Maka sesungguhnya jikalau hati kita telah tertanam di dalamnya tujuan adalah ingin mendapat ridha dan cintanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ingin mendapatakan ridha Allah dan cintanya Allah, dan menuju ke sana kita mengaku dengan perasaan kita yang mendalam bahwa kita tidak bisa apa-apa dan kita tidak memiliki apa-apa, hingga kita sidqul iftiqar, selalu memerlukan Allah, memerlukan bantuan dan pertolongannya untuk mendapat akan yang kita cita-cita itu, yaitu ridha dan cintanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, apabila sudah benar-benar hati kita itu telah tertanam di dalamnya nang dituju Allah, yaitu ridha dan cintanya Allah. Kita mengaku nggak bisa berbuat apa-apa untuk dapat itu. Kita pun merasa nggak memiliki apa-apa untuk ditukar dengan benda itu. Dari karena itu, kita sidqul iftiqar, selalu menghajatkan dan memerlukan bantuannya Allah di setiap langkah-langkah kita, agar tercapai segala yang kita tuju itu tadi. Nah, apabila begitu hati kita yang dituju adalah Allah, dan dalam menuju ini kita nggak merasa punya apa-apa dan nggak merasa memiliki apa-apa, nggak bisa berbuat apa-apa, semua dari Allah, semua milik Allah, fahiya jami'atun likulli khuluqin saniyyin. Hati yang seperti itu akan mendatangkan dan mengumpulkan semua akhlak-akhlak yang terpuji. Kita akan ikhlas, kita akan sabar, kita akan syukur, dan lain sebagainya. Mani'atun min kulli wasfin daniyyin, akan mencegah itu tadi dari datangnya sifat-sifat yang hina dan tercela. Kita nggak mungkin ria karena kita ngaku nggak punya apa-apa dan nggak memiliki apa-apa. Kita nggak mungkin sombong karena kita nggak bisa berbuat apa-apa dan nggak punya apa-apa. Kita nggak mungkin meremehkan orang lain. Apa yang kita banggakan, apa yang ada lebih di diri kita, nggak mungkin itu akan terjadi. Asal yang dituju adalah Allah, yaitu ridha dan cintanya. Dan untuk menuju ke sana, kita mengaku nggak punya apa-apa, nggak bisa berbuat apa-apa selain sidqul iftiqar, selalu perlu dengan Allah yang menolongi kita di setiap langkah-langkah kita untuk tercapai segala cita-cita. Ini yang penting. Membuang sifat-sifat yang kada bagus di dalam hati. Ini nang menarik kita jadi kada kawa bejalan. Sifat-sifat nang kada bagus di dalam hati itu nang menarik kita kada kawa bejalan. Jar urang Banjar mamiruhuti. Lo kada kawa ai lagi bagarak, lo kada kawa ai lagi turun. Banyak banar nang menjuhuti. Akhirnya nang di hadapan ini kita kada dapat. Kenapa? Karena banyak banar nang menjuhut. Lalu kada kawa begarak, kada kawa bejalan. Nah, lalu sifat-sifat nang kada bagus nang harus kita buang, dan ini ngarannya mujahadah. Perjuangan hidup kita untuk mendapat sesuatu sebelum kita mati. Dari karena itu kita minta sama Allah panjangkan umur sampai dapat nitu, ayu ja lagi mati. Nah, itu tak. Biar umur tu 200 tahun, tapi dapat nitu nah, mbah tu mati ja lagi. Nang jadi minta panjang umur ni kada handak sugih. Kadada nang mustahilnya. Nah, dari karena itu mari kita baca, kita telaah nasihat Imam Al-Ghazali yang menjelaskan bahwasanya pamulaan sifat nang harus kita napa, kita buang di dalam hati kita supaya nang tujuan kita tadi tercapai. Karena munnya hati masih rigat, kada kawa ikam. Iih, biar pengantin hanyar, amunnya kamar tu rigat, ranjang rekot-rekot, baunya pulang bilang hapus. Bilang hapus tadi pang. Tahulah bilang hapus? Mbah tu pulang panasnya bilang kada katulungan. Lalu panganten hanyar neh kadada arti jua perasa kok. Hah? Biar biniannya bungas, kada nyaman jua. Kanapa gerang? Rigat. Maka pulang lolongkang babuka, peceran di higa rumah pulang. Kada nyaman. Hati itu kada nyaman. Tapi biar umpamanya lah 3 mitir kali 3 mitir. Tilamnya, oh, makanyol. Kanyol. Baasi pulang. Bersih pulang. Hambalnya batis tinggalam. Kandal. Oh, ma. Bini ni biar anu, undang sapit, hirang ja urangnya. Kada selatanan, kada galah nih. Tapi nang kaya itu, beuh, kada gegampangan. Jadi berasihi dulu, hanyar andaki di situ tilam, lemari, kursi. Mun rigat gendang lawa di atas, di situ ada tahi kucing, tahi cacak, andak nukar ranjang nang larang, kadada artinya. Kada baarti. Barasihi dulu hati, hanyar benda tu kada perlu larang, nang penting bagus, bungas ai. Biar larang tapi rigat di sekitarnya, kadada arti. Nah, membungasi nini dulu nang penting. Karena bila nini dibungasi, kai akan tersenyum. Iya kah? Nah. Minum dulu. Tersebut di dalam kitab Bidayatul Hidayah karangan Imam Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Maka mengambil dari ucapan beliau, al-qaulu fi ma'asil qalbi, kata-kata yang akan datang membahas nang rigat-rigat di dalam hati, yang dingarani maksiat, maksiat yang kita gawi di dalam hati. Baju bungas, bahkan sembahyang, bahkan rajin mengaji, tapi hati nakal. Nah, hati nang nakal ini harus diampihi dulu. Kita hanya melihat johir dari manusia. Mungkin orang makan obat terlarang, nakal. Mungkin orang minum minuman karas, nakal. Mungkin orang nang ketuju bekelahi, nakal. Ya, memang nakal. Tapi ada kenakalan yang juga harus kita berantas, nakal di hati. Maka nang nakal di hati ini bisa jua urangnya bebulang. Bulang gonol pada parabola. Bulang nih. Tapi hatinya nakal. Ayo. Bisa aja urangnya mengaji Quran, qori kah? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Allah, jar urang. Himung. Diambung urang himung. Maka semakin tinggi urang maambung, pikirakan ikam dalam-dalam. Imbah diambung urang tu napa? Naik kah turun kah? Tahantak. Maka burit luncup. Sakit. Diallahakan urang himung, padahal nang dibaca ni Quran. Artinya mun di luar bagus banar, ujarnya nang bebinian misalnya mendangar sidin mengaji. Dan jadi lakiku, ujar. Kada gagampangan. Tapi hati tadi rigat, nakal, ambungan banar. Ambungan, ya, ambungan. Nah, kalau urang Banjar nyambat ambungan. Nah, itu berantas hati. اعلم أن الصفات المذمومة في القلب كثيرة. Sesungguhnya kalau dibahas sifat-sifat nang kada bagus itu di dalam hati itu kada terhitung jumlahnya, banyak. وطريق تطهير القلب من رذائلها طويلة وسبيل العلاج فيها غامض. Jalan yang harus kita tempuh, amalan yang harus kita gawi, usaha yang harus kita wujudkan untuk memberasihi hati itu kada memakan waktu nang sedikit. Kalau orang belajar huruf itu biasanya kada lawas. Zai. Zai. Asa jai. Zai, jar nang guru. Gigi ikam atas bawah, hatan menyambat, dihangkupakan, ilat tumbuk di situ. Zai. Zai. Kawa ja paling 3-4 hari menyambat huruf tadi. Kada ngalih. Huruf-huruf Al-Quran nih belajar kada ngalih, tapi belajar hati kada mudah. Nang ngaran membuang engken itu ikam kada sebulan. Nang ngaran membuang engken tu kada setahun. Kada nang 2 tahun. Tapi kalau muntung kita rukuk belajar di hadapan guru, kayapa rukuk yang benar? Sehari nitu insya Allah dapat kita. Sujud belajar di hadapan guru, sehari nitu paham kita. Tapi kalau sudah belajar hati, Allahu Akbar. Maka nang selamat, nang disenyumi Tuhan kena bulik, من أتى الله بقلب سليم. Orang yang hatinya kada garing, sehat. Semoga Allah bersihkan hati yang kotor. Amin ya rabbal alamin. وسبيل العلاج فيها غامض. Dan ilmu untuk mengobati hati yang kotor ini perlu penelitian yang dalam, yang luas. Kalau masalah penyakit tekajut itu ngalih ditemukan obatnya, penyakit AIDS itu kan tekajut. AIDS. AIDS itu kan gara-gara apa? Berhubungan dengan apa? Lawan jenis yang berbeda-beda. Nya kan kawin itu kada perlu beda umur, nang penting beda jenis, itu aja. Kalau beda umur kada masalah ya Allah, lakiannya misalnya 25 tahun, biniannya 70 tahun, asal beda jenis kada apa-apa. Sah. Nang sakit tuh umur sama 30 lawan 30, tapi sama jenis. Lakian lawan lakian, napa nang dihangkupakan? Pada baanggar mintu ya lagi nah. Nah, siapa nang menang? Binian lawan bebinian. Apa jar urang wahini? Lesbi lah. Nah, lesbi. Itu pada main logo lagi. Bangkup. Apa nang dihangkupakan? Pada logo nang ada dihangkupakan. Jadi kawin tuh kada perlu membahas beda usia, nang penting beda kelamin. Beda jenis. Nah, iya kah? Iya kah? Itu ja ngalih ditemukan obatnya, kada gagampangan. Nah, masalah hati ini, ya Rasulullah, kada mudah, lebih susah dari penyakit AIDS itu tadi. Lebih kada gagampangan, berapa banyak orang nang engken sampai ka mati kada sing ampihan engkennya. Sampai inya bawasiat, kena bila unda mati, kain kapan sabuting aja. Hon. Saking engkennya, nya hukum boleh aja pang lah. Sunat tiga buting kain kapan. Wajib sapa? Sebuting untuk menutupi, sampai inya bawasiat, kenalah bila unda mati, kain kapan sebuting haja. Saking engkennya tuh. Mbah tu pulang bawasiat, bila unda mati, membawa ke kubur jangan ambulan. Bejalan. Maka mulai Banjar ke Martapura situ. Anak pulang diwasiati, suruhnya maangkat. Supaya jangan keluar duit. Mati sawat aja engken. Nah, bila urang datangan kena jangan disurungi banyu, amplop urang terima. Mati engken. Ya Allah. Ya nang dikubur sako kena tuh datang ke kubur, ke pinggir ja Munkar Nakir. Ke pinggir, ke pinggir lagi ja Munkar Nakir, ke pinggir, ke pinggir lagi jar. Jajaknya ke hujung. Lagi ke sana ja Munkar Nakir. Kenapa? Ini ampun unda ja Munkar Nakir, ampunnya kadada sini. Nah, engken banar. Saking engkennya, ya Allah, mati aja engken. Tukang telakin bari 5.000 aja jar. Sawat aja bawasiat. Urang makam behujan nih, manalakinakan sorang. Nih ibu ja lah, awas labih. Bila malanggar wasiat unda tujuh turunan masuk neraka. Ujar, ya Rasulullah. Mati sudah sawat aja bawasiat engken. Allahu Akbar. وقد اندرس بالكلية علمه وعمله لغفلة الخلق عن أنفسهم واشتغالهم بزخارف الدنيا. Dan sungguh mulai hilang baik ilmu yang dibahas tentang penyakit hati, apalagi praktek tentang membaiki hati hingga hati jadi bersih. Berapa banyak orang yang berakhlak mulia masih kawa dihitung dengan kantut. Siapa yang berakhlak mulia? Sedikit. Hitungannya berapa? Sebanyak kantut tu gin ngalih cecariannya. Kantut itu paling gancang 10. Bila 11 tepacirit banar ai lagi ngarannya. Dagum ya. Dagum ya. Ada tu nang lihai bakantut 10 kali tah. Bila masih gum ya. Ini lawan banyu-banyunya keluar. Kada petirnya aja nang timbul. Banyunya keluar. Nah, oh, justru itu ulun musul lawan Masjid Raya Sabilal Muhtadin, layaniakan jamaah sedapat mungkin, sebisa mungkin. Itu akhlak. Di kamar WC lampu mati, tukarakan. Biar duit pribadi, kenapa gerang? Itu kesempatan amas handak menyalai lampu. Siapa menyalai lampu WC, kena kuburnya benyala. Ndah guru ai ulun, mun kubur ulun benyala, kebakaran ngarannya kubur ulun. Nah, kada mangarti. Ini ya Allah, WC kadap. Purun aja malihatakan sapa 3 minggu. Han, sampai mbah pang masuk seikung, langsung memacul napa? Selawar jadi, "Hei, hei, hei," jar. Kayaknya ada urang di dalam. "Hei, hei, hei," jar. Sama tekipiknya. Nang ini tekipik, inya asik bakamih, masuk nang seikung nang ini. Langsung jua melului, "Hei, hei, hei," jar. Pancat bedudua. Kan jadi bakamih lagi bedudua. Nah, lawang WC julun nang engselnya pacul tuh, tukarakan. Saapa dah larangnya lawang engsel nitu aja. Ini bakamih nah, nah. Sambil bakamih ni manahani nah. Kalau pina ada urang masuk, maka ka jamban ada urang beri salam. Kada ada. Assalamualaikum, urang kada ada. Asal ada suah tadangar pang lah masuk jamban beri salam. Assalamualaikum. Ya sadah minar rahmah yaghsyakum. Ibadallah ji'nakum qasadnakum talabnakum. Kada ada. Hakun aja kasian rancak nah ember isii banyu andak ai di lawang situ. Supaya jangan ada urang masuk. Batak. Ada kada urangnya jar. Nang di luar nih. Ada kada jar. Nang bakamih bisu. Kayapa inya nang manyahut. Pang membuka. Masya Allah. Jakanya bapaling nih kada. Nah ja maitihi jua. Kasian urang bisu. Kita sudah sembahyang di mana? Di muka. Alhamdulillah. Kita nang bakalah dan itu yang benar. Kita maatur jamaah supaya mundur kada mungkin kita nang bakalah ka muka. Jadi nang di situ sah jadinya jamaahnya. Kada papa, malah ulun pikir-pikir pian lah nyaman di luar baangin. Bujuran toh. Nyaman banar di luar, jaka kawa babacaan di luar aja. Bujuran, nyaman anu sigar. Nyaman banar, bah banyu kopi ada, angin alami, ha, mun kipas angin ini dinyalai, anu, bayar listrik, mun di luar situ angin alami, cuma bila hujan, bukahan, nang gurunya pang bedahulu pada muridnya bukah. Han, parkiran, nah, diaturakan, terutama keluar masuknya bulikan tu nah, tahan sikung, keluarakan sikung, dilayani. Kenapa? Karena mereka orang yang menuntut ilmu ini utaqa'u minan nar, orang yang telah merdeka dari api neraka. Allah yang menyelamatkan orang, Allah yang ingin masukkan orang ke surga, Allah turunkan, Allah hadirkan dia di majelis taklim. Apa rahasianya? Allah mau menyelamatkan dia. Layani, bebinian pulang am, bebinian ni paling takutan. Apalagi lampu WC pajah. Katik-katik kada mau banyala, lampu dikatik nyata kada banyala. Pajah lampu urang, picikannya nang dikatiknya, lampunya nang dikatik minta nah. Nah, menyuruh jua polos. Katik lampunya jar. Katik sidin pacah ai. Kada kegampangan. Lawang WC jangan sampai rungkang, ya kalau sedikit pun kada apa-apa pang, WC ngarannya, dahanu kada apa-apa pang, nang kada babatis tu masuk. Tadung. Ya Allah, umpat jua kasihan bersembunyi di WC. Bebinian ni mah sudah nah, masuk langsung. Nya bebinian ni rancak bila handak bakamih banar tu jangan di WC, di luar WC gin singkainya sudah. Malam, uma paha kelihatan, ya Allah, nang handak bakamih kada jadi bakamih dulu. Langsung masuk, wah, duduk langsung. Muh, jar tadung. Kemana lagi madu? Tadung di hadapan nah. Betul lihat teh laginya. Bulik dat, bulik tadung. Bahabar lawan sapupunya. Kenapa aja sapupu jadi bulik? Sarang datu, ujar. Sarang datu. Bakal diganggu gugat. Akhlak ini semua akhlak kada gegampangan. Layanan buat masyarakat, layanan buat penuntut ilmu. Kita pikirkan. Bahkan majelis-majelis taklim juga perlu memikirkan selain jamaah lalu lintas. Jangan sampai kita model mengutamakan diri kita, keegoan kita hingga lalu lintas dikalahkan. Lalu lintas nyamanakan jua. Jangan sampai lalu lintas ni macet gara-gara kita. Harus diatur posisi lalu lintas jalan, kita jalan supaya sama-sama jalan. Ini layanan namanya. Dusa ngalih kita dang tamu di rumah gin, ya leko. Nah, urang Hulu Sungai, keluarga kita datang misalnya, wah, kada gegampangan, bemalam dada ulun. Tenang aja pian, pokoknya aja di kamar khusus, ulas tilamnya ganti, kamarnya bersihi. Ya Allah, nang datang ni misalnya betiga lalakian sepupu dari Hulu Sungai, Inya ukuran berapa baju kaos dalam, tukarakan dua buting, dua buting. Ini akhlak. Akhlak. Makannya dijaminakan. Buliknya dijulungi duit pulang. Nah, ikam nah bulik nah, ini duitnya. Uma inya ai kehimungan. Han, nang datang ni pulang tahu diri. Njulung jua duit, baras kah dibawai, nang orang kampung rajin tuh, di bahu sini pisang, di sini tungkul. Membawa nih mulai kampung hadiah buat nang diguringi, oleh-oleh, sama-sama baakhlak. Masya Allah. Kada gegampangan. Ini, nah, akhlak itu indarasa, prakteknya sudah mulai menurun. Nang ngaran mikirakan urang tuh sudah menurun, nang dipikirakan diri sendiri. Yang dipikirakan sorang, kada mikirakan urang. Tercatat sejarah lama, ketika tiga orang sama-sama haus dan sama-sama memerlukan air, sampai seandainya mereka kada minum, maka mati datang menjemput. Apa yang mereka lakukan? Yang satu manakala dikasih air, dia berucap, "Berikan kepada teman saya, karena teman saya memerlukan air." Dikasih ke sana. Sampai ke sana, maka yang nomor dua bilang lagi, "Berikan kepada teman saya yang di sana, karena teman saya masih memerlukan air lebih daripada saya." Diberikan ke nomor tiga, dia kasih lagi ke nomor satu. Akhirnya nang mati, nang maantar banyu. Kauyuhan. Ujuk, ujuk. Akhlak seperti itu mana? Sejarah punya catatan, ketika orang mau berangkat haji, jirannya sedang sakit keras, dia stop niatnya naik haji, dia kasih uangnya kepada orang yang sakit itu untuk berobat. Akhirnya, namanya, dirinya tercatat sebagai orang yang melaksanakan haji. Dan itu pun kada dikehendakinya. Yang penting dia kasih nih uang kepada jiran yang sedang memerlukan. Garing, julung, sagan beobat. Indarasa hadza, sudah mulai hilang akhlak ini. Sejarah punya catatan. Oleh karena itu, sejarah jangan pernah dilupakan. Manakib itu perlu dikembangkan. Sejarah tentang orang-orang soleh, tentang akhlak-akhlak mulia, kembali kita hadirkan di tengah kehidupan kita. Setidak-tidaknya, seakan-akan pelem itu diputar kembali, sekalipun kita belum mampu untuk menuruti. Tapi ada. Jadi orang nang kada tahu jadi tahu. Orang nang kada pernah mendengar jadi mendengar. Ini gunanya manakib, ini gunanya sejarah. Sampai di sekolahan ada pak sejarah. Indarasa, udah mulai prakteknya sudah hilang, ilmunya aja kada ada lagi orang membahas. Nang ngaran membuang engken, membuang sombong, membuang ria, kada ada lagi. Nang ada enggak bunyi makrifat, makrifat. Hati makam bila melihat urang nyaman asa dikarukut dinosaurus. Urang nukar mobil asa dikarukut dinosaurus. Urang nukar helikopter asa dikarukut dinosaurus. Urang nukar pulang pesawat asa dikarukut dinosaurus. Han, itu ngarannya mati tanpa kenyataan. Mati urang tuh hakikatnya, mah sakit hati, pusang, gelisah karena kalah dengan yang dihiriinya. Hidupnya kada berarti lagi. Melihat urang sabalah mobil, sabalah pulang nukar kendaraan, ada inya sapida, tia sapida. Han, lah ya nang lalu menyambati urang tuh, di sabalah ni tuyul nang digaduh jar, di sini kadukun jar. Han, ada inya mengaku napa kada sing dukunan, kada sing tuyulan, jadi pang kada sing sugihan. Kayanya mau pang nasib kada kawa ditangguh. Ujar urang bahari, dalam laut kawa diukur. Ya kalo? Tapi nasib siapa kawa maukur? Tukang mana nang lihai maukur nasib? Dukun tu jakanya tahu tu lah cara sugih, baapa inya mananangguhi urang, inya nang sugih badahulu. No aja bapijim, no, intannya di situ. Jakarta bujur tuh, inya nang badahulu maambil. Tapi mari tahu nih, kenapa pian kada maambil? Pamantang aku maambil. Wah, Ada, mun ulun hakun, ada melihat intan di bubuncu mana, baapa ulun bahabar, baik ulun bahihinipan. Nyata baduit, sagan nang membaiki masigit kah, sagan membaiki langgar kah, ya kalo. Nah, akhlak semua. Bagendang lawa langgar, ngapa? Dilihatakan lah, mana akhlak kita orang Islam. Kalau kawa langgar itu nomor satu bahannya, bangunannya mewah, harat, langgar rumah Tuhan, rumah seorang mewah, rumah Tuhan buruk. Ya Allah, berapa kali sudah imam hilang? Papan paimaman patah jabuk. Tung hilang. Han. Timbul di Halabiu sidin. Kajajauhan tinggalam. Mik pulang hakun aja dilihatakan aja nang, ya Allah. Nah, makmum sot betakun, sudah kah takbir jar. Jadi jar sikung, tahu. Coba pang nelepon ke muka dulu lah jar. Me-SMS ai, sudah kah takbir? Di sini ja kada kadangaran jua jar. Han. Mik kan dilanggar kadang-kadang mun kada diperhatikan dasar kaitu ai, di atas nyaring, di dalam uma bilang kada kadangaran. Nang menyetel mik ni pulang kada bisa. Mun kucik-kucik aja bisa ai. Putar, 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 putar. Putar, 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 putar. Lunggar nih. Karena selalu tis dua, tis satu dua, tis satu dua. Bunyi tis satu dua. Babila tiganya. Kucik, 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 kucik. Kucik, kucik tahi benar lagi. Mun nang ahlinya tuh sekilas gini kayak melihat, oh ini treble-nya kebanyakan, oh ini bass-nya kebanyakan, oh ini duitnya nang kekurangan. Nah, ya tahu nang ahlinya tuh, buhan kamera tuh tahu, oh ini warnanya kurang, oh ini suaranya kada masuk. Nah, oh ini tuh inya nang alim tuh tahu. Amun nang bahapal nih, ya Rasulullah, biar amplinya larang, biar nang mixernya larang, biar kolomnya larang, heh, tatap ai bunyi nyaring kantut pada bang lawat maka nang Bilal ni bakuciak pada sudah, iya tu Allah. Sakali mau manyaringi, ya uma, malatup tu gelombongan di atas tu nah. 3 minggu sudah lun lihat gelembongan tu, baapa di situ lah. Baapa yo? Kada mangarti jua pang ulun. Mulainya kancang kaya buah sumangka sampai wahini te halus kasing guguran. Ada ulun mitihi, himung mitihi. Ajaib jua gelombongan tu, rajin bila bahalus-bahalus gugur. Di kasing guguran. Siapakah di sabelah situ nang mamingkuti itu lah, kada mangarti jua pang. Nah, ini satu-satunya masigit nang bagelombongan. Mun ulun ja kada kawa menjangkau. Kan kaliangan ja nah. Nah, kada biar aja, kada, kada apa-apa, bagus aja tuh, bagus aja. Kada, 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 kada riget jua napa. Kada ni mamander aja, kada managur kada. Jangan tasinggung, ni mamander aja. Tu nah 3 minggu dah ulun mitih itu julun. Mamander aja, kada menyinggung kada. Penyinggungannya pang. Kenapa jadi sampai ilmu dan amalan akhlak seperti ini kurang? Li ghaflatil khalqi an anfusihim. Karena mereka sudah melupakan keselamatan diri mereka. Nang ngaran selamat tu kada dibahas lagi. Nang penting tu sugih, nang penting tu nyaman, nang penting tu harat. Mun selamat kada bapikir lagi. Wasytighalihim bizakharifid dunya, dan mereka sibuk dengan kesibukan dunia hingga kada sawat menuntut ilmu agama. Wa qad istaqsaina dzalika kullahu fi kitab Ihya Ulumuddin fi rub'il muhlikat wa rub'il munjiyat, walakinna nuhaddziruka al-an tsalatsan min khaba'ithil qalbi wa hiyal ghaliba ala mutafaqqihatil asr. Kami sudah Membicarakan secara panjang lebar semua masalah yang kotor di dalam hati yang harus dibuang, dan sifat yang terpuji yang di dalam hati harus diisi. Kami jelaskan secara terperinci semuanya di dalam kitab kami Ihya Ulumuddin. Namun di dalam kitab ini kami memberitahukan dan menyampaikan ada tiga penyakit hati yang tertanam di dalam hati kita, kalau kada dibuang semakin hari semakin begono. Dan itu yang sering dimiliki bukan hanya orang awam, bahkan mutafaqqihatil asr. Orang-orang yang sudah jadi tuan guru, jadi ahli ibadat, mereka masih punya tiga penyakit ini. Urang nang kada tahu nalu maginnya, ini urang nang sudah beilmu nih, urang nang sudah beibadat nih, masuk masih tiga macam ni nih. Nah, justru itu jar Imam Ghazali, aku akan mencaritrakan tiga macam ini, menyampaikan kepada ikam-ikam barataan. Fa innaha muhlikatun fi anfusiha. Karena tiga macam penyakit hati ini membinasakan amal dan iman. Amal dimakannya, iman bisa melacung gara-garanya. Sepertinya mintulah, penyakit ini bukan hanya kada mengaktifkan tangan, jakanya penyakit luar. Artinya kada nang tangan aja kada bergerak, lawan mati-matinya, lawan saking ganasnya tuh penyakit. Wa hiya ummahatun li jumlatin minal khaba'is. Penyakit nang tiga ini ibu dari semua penyakit hati. Wa hiya, yang tiga macam itu yang harus kita buang, al-hasadu. Satu, pahirian. Buang sifat pahirian. Warriya'u, katuju minta dilihati, diambung-ambung, dipuji-puji urang. Wal ujubu, suka mengesahkan kelebihan diri, lupa bahwa semua itu kelebihan Allah dan kebaikannya. Hasad masuk, riya masuk, ujub masuk. Tiga macam, jangankan nang bungul, nang alim masih ada. Tuan guru lawan tuan guru bisa ya hasad. Kada nang anu pang. Tuan guru tuh sudah. Mun kada tuan guru pulang ah. Ya. Belang tuan guru nih, sikong ciumi urang tangan. Nang sikong nih datang kada ciumi urang. Unda tuha ai lagi jar. Maka bilanya mencium unda surga. Wong. Iri. Pahirian mana. Ada tuan guru nang sikong itu bila datang dihormati urang, mana adanya kada tahu urang. Iri, sombong, nah. Hasad, riya, ujub. Fajtahid fi tathiri qalbika minha, maka habiskanlah waktumu, fokuskanlah pikiranmu, korbankanlah segalanya demi untuk membersihkan hati dari tiga macam penyakit itu. Fa in qadarta 'alaiha fata'lamu kaifiyatal hadari min baqiyatiha min rub'il muhlikat. Fa in ajazta an hadza fa anta an ghairihi a'jazu. Kalau ikam sanggup menghilangkan tiga macam penyakit ini di dalam hati, nang lainnya insya Allah akan mudah ikam hilangkan. Tapi bila nang tiga macam ini kada kawa ikam hilangkan, apalagi nang lain dari nang tiga macam ini. Karena datunya lo kita sikat, anak buahnya tuh menggiring aja lagi. Wala tadhunnanna annaka taslamu biniyatin salihatin fi ta'allumil ilmi wa fi qalbika syai'un minal hasad war riya wal ujub. Jangan kamu merasa bangga menuntut ilmu dengan niat yang salehah, niat yang bagus, itu tidaklah pasti menyelamatkan hati kita. Orang yang menuntut ilmu, bahkan orang yang sudah alim, Jangankan menuntut, alim sudah, bisa aja dalam hatinya ada hasad, dalam hatinya ada riya, dalam hatinya ada ujub. وقد قال صلى الله عليه وآله وسلم: ثلاث مهلكات. Nabi pernah bersabda, tiga macam yang menjadi amal itu hancur, iman itu melayang. شح مطاع. Kada rela urang lain dapat nyaman. Inya handak nyaman itu dijulung ka wadah inya aja. Selain engken, inya kada rela urang dapat nyaman. Inya ne lah kada hakun dah menjulungi ke urang. Ni misal ulun lawan ketua ne lah, ada misal urang di sini miskin, ulun ni ja indah dah membari lawan urang miskin ni, ketua ni handak menulungi, jar ulun jangan, awas pian ulun timpas, jar ulun. Saking apanya? Saking kada handaknya pian handak menjulung lawan ulun aja. Itu ngarannya sudah engken, syuhhun lagi. Napa ngarannya? Pam apa? Apa ngarannya? Berajut. Apa ngarannya? Tomak. Nah, serakah. Udah urang kada dibari, urang handak membari ke situ, sorang pulang nang maanunya. Han. Atau jakanya bemasakan tah. Buat kada. Ya lah. Bawa bulik banyak pulang. Nah. وهوى متبع, hawa nafsu nang jadi imam. Ilmu kalah, itu yang diikut. وإعجاب المرء بنفسه, dan ujub di dalam diri. Insya Allah Jumahat yang akan datang kita panjang lebar membicarakan nang tiga ini agar hati kita barasih. Intinya ghayatuha tadi, pahabisan dari perjuangan ini adalah parak dengan Allah dan putuh akan terbuka. Amin ya rabbal alamin.